Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ Алнашын 16 ар ӵоже возьмам выль школа юрт усьтӥськиз. Элькун тӧро отын нырысетӥ урок ортчытӥз. Можга карын выль вокзал ӝутозы. Бадӟым ужлы кутскон сётэмын ни. Одӥг липет улын авто но чугун сюрес вокзалъёс интыяськозы. Ижкарын калыкъёслэн эшъяськонзылы сӥзем сад усьтӥськиз. Табере котькуд йӧскалык огазеяськонлэн отын музъем кесэгез вань. Дышетсконнилы выль юрт, Элькун тӧролэсь урок. Таӵе тодэ ваёнъёсын тодазы кылёз Алнашысь пиналъёслэн нырысетӥ дышетскон нуналзы. Туннэ ёрос центрын 2003-тӥ арысен возьмам выль школа юрт усьтӥськиз. Елена Слесарева пыр-почгес. Мынам потэ мыныме школае. Туж кема возьмамы, очень рады, что выль школа усьтӥськиз. Секыт, малы ке шуоно, ӵукнаысен ӝытозь кык смена ужано луоз, а выль школа понна ми туж шумпотэмын. Алнашъёс шумпотэмзэс уг вато, татын дышетсконэз 16 ар возьмазы. Соку покчи школалэсь вуж юртсэ сэрттӥзы. Выль дышетсконэз 2016-тӥ арын ӝутыны но кутскизы вал, но уж уксё валэн дугдӥз. Бӧрысь Элькун тӧролэн нимысьтыз та ужпумъя Россия кивалтэтлэн тӧроеныз вераськемез бӧрсьы но резерв фондысь уксё вуэм бере лэсьтӥськонэз выльысь мытӥзы. Удмуртия меняется. Вы видите это на примере школы. Меняйте Удмуртию вы, и менять вам. В первую очередь обращаюсь к выпускникам. Где бы вы ни учились, какой бы вы вуз ни выбрали, в Москве, Санкт-Петербурге, в Казани, в Ижевске, в Глазове, мне очень хочется, чтобы те знания, которые вы приобретёте, вы их применяли здесь, на родной земле. Элькун тӧро корка пыронэ буш киын ӧз вуы. Школалы пӧртэм тодметъёсъя урокъёсы но опытэз ортчытыны тӥрлыклы сертификат кузьмаз. Эшшо трос пумо книгаос. 10-й, 11-й, мне кажется, просто обязательно к прочтению. Причём, я не знаю, в формате, может быть, такого какого-то обсуждения. Вераны кулэ, выль школа 500 пиналъёслы чакламын. Татын сизьыметӥысен 11-тӥ классозь нылпиос дышетскозы. Дышетсконни туала улонлэн вань куронъёсызлы тупа шуим ке, ум янгышалэ. Кылсярысь, тросэзлы тунсыко луись робототехника ӧръя азьвыл дышетскыны пиналъёс Можгае ветлӥзы ке, табере асьсэлэн нимысьтыз кабинетсы луоз. Первый классъёсын, если соос дышетскозы лего конструкторъёсын, отын вань программируемый блокъёс, вань физические свойства изучать карыны. Вот, и дальше старший классъёсын нылпиос уже только программируемый комплектъёсын ужалозы. Татын ик Элькун тӧролэн ӵектонэз но чузъяськиз: Удмуртиын робототехникая чемпионат ортчытоно. Вуоно арын ни, Европаын кадь. Озьы ик пусъемын вал, гурт но кар пиналъёслэн тодон-валан люканы луонлыкъёссы огкадь луыны кулэ. Лыдэ басьтоно ӧлексы нылпиосты но. Сӧсыр пиналъёслы милям дасямын безбарьерная среда, шуиськом ведь, лифт соослы луоз, только соос гинэ отын это ветлозы, тубалозы, васькалозы, и туалетъёс. Везде коридоръёсын кутонъёс, поручни вань. Матысь толэзьёсы ини школа эшшо но узырмоз. Дышетсконни «Образование» йӧскалык ӵектосъя ватсаса ужан тӥрлык вуоз. Вераны кулэ, шаерын туэ одӥг гинэ выль школа усьтӥськиз. Но матысь кык-куинь аръёсы соос куать-сизьым луыны кулэ, пусйиз Элькун тӧро. Мы заявки сделали на школу микрорайон А10 и на школу в Воткинске. Ждём утверждения бюджета. Вы знаете, что у нас дефицит большой в общеобразовательных мест. Поэтому, ну, темп мы взяли хороший, надо ещё понимать, что школу построить, её надо укомплектовать, её нужно, собственно, содержать. Нош Алнашысь пиналъёс понна выль дышетскон ар кемалы тодазы кылёз. Нырысетӥ урок соослы Элькун тӧро ортчытӥз. Мерлыко вотэс бамъёсын юанъёслы валэктонъёс ачиз сётъя, кыӵе книгаос лыдӟе, кыӵе ужбергатон ӧрез ӵектоз егитъёслы, та но трос мукет юанъёс сётэмын вал Элькун тӧролы дышетскисьёсын. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Туннэ нырысьсэ парта сьӧры шаерысьтымы 23 сюрс пала покчиос пуксизы. Ижкарысь Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиын 75 дышкелиос. Туэ выль дышетскон ар йӧскалык гимназия понна аспӧртэмлыко, солы 25 ар тырме. Табере мон дышетскись, вань мыным но вожаськись, челядегес будыны кутско, гимназиын мон визьмасько. Визьмаськыны, выль тодон-валанъёсын узырмыны гимназие нырысетӥ классэ туэ вуизы 75 тышкыльёс. Соос пӧлын Ижкарысь Егор Павлов. Мон шумпотӥсько, сюлмаськисько мон. Малы? Первый классэ мынӥсько мон. Лыдӟиськыны быгато мон, гожъяськыны быгато мон. Малы гимназие сётӥськом? Потэ нылпимы милям озьы ик анай кылзэ медам вунэты шуыса. Бадӟымез тани милям туж умой. Милянымы но удмурт кылын вераське бере, потэ вал таиз, тани ӟучомизгес ни кӧня ке, но озьы ик потэ вал мед удмурт кылын чебер вераськоз шуыса, анай кылзэ мед гажалоз со. Удмурт гуръёс, анай кыл чузъясько нырысетӥ гырлы шуккон ужрадын. Озьы быдэс дышетскон ар ӵоже. Уго гимназия удмурт кылэз дышетонлы, сое гажанлы но вылмытонлы паськытэсь луонлыкъёс усьтыны быгатэ. Солы луыса но арлы быдэ гимназия ӧсъёссэ усьтэ мылкыд карись пиналъёслы. Туэ 10–11-тӥ классын дышетскыны 40-лэсь трос гуртъёсысь нылпиос вуизы. Алнаш ёросысь Лана Боброва понна но нырысьсэ гимназиын гырлы шуккиськиз. Татын тодон-валанъёссэ муромытыны Лана бадӟым конкурс пыр ортчиз. Мон туж шумпотӥсько татчы сюри шуыса, мон кемалась та гимназия сярысь тодӥсько вал ини, кылӥ, и сизьыметӥ классысен татчы турттӥсько ни вал сюрыны. И тани сюри вожвылъяськон пыр, туэ кудӥз ортчиз. И туж шумпотӥсько, тани ӝоген классэным тодматско. Татын мынам агае но дышетскиз, трос тодмо адямиос дышетскизы, тодмо удмурт адямиос тоже татысь потӥзы, и мон тоже малпай, татын мыным умой луоз шуыса. Туэ гимназия пусъе юбилейзэ, 25 арзэ. Соин дышетскон ар ӵоже уно пӧртэм ужъёс чакламын. Юртэз выльдозы, тупатозы. Бадӟым саклык висъялозы гимназиез кадръёсты будэтонъя зэмос центр пӧрмытонлы. Гимназия со одӥг бадӟым семья, шуэ дышетсконнилэн кивалтӥсез Татьяна Волкова. Дышетӥсьёсын, нылпиосын но анай-атайёсын кенешыса валче ужано. Чакласькомы профориентационный ужез радъяны анай-атайёс пыр. Малы ке шуоно, анай-атайёс пӧртэм профессиосын ужало, озьы ведь. Но ку дышетӥсь вера профессиос сярысь, со одӥг, нош ку со профессия сярысь вера адями, кудӥз тырше со удысын, со чылкак мукет. Соин ик мон оскисько, тани та проектмы тоже рос-прос ужалоз шуыса. Дышетскон ар кутсконлы сӥзем праздник йылпумъяськиз, нырысетӥ гырлы жингыртӥз. Табере азьлань выль вормонъёс басьтыны. Нош 30-тӥ шуркынмонэ татын гимназилэн юбилеезлы сӥзем ужрадъёслы кутскон сётозы. Елена Егорова, Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Куарусёнлэн нырысетӥ нуналъёсаз огъя кун экзаменъёслэн ватсаса люкетсы кутскоз. Укмысэтӥ но 11-тӥ классъёсты йылпумъямъёс понна. Со сярысь дышетонъя но наукая элькун министерство ивортэ. Озьы пиналъёс одно кулэ луись тодметъёсъя, ӟуч кылъя но математикая отметкаоссэс тупатыны быгатозы. Озьы ик экзамен сётыны быгатозы кыӵе ке мугъя гужем ЕГЭ-е лыктымтэос. Элькунамы укмыс площадка усьтӥськоз. Куарусёнэ экзамен сётыны 350 пала укмысэтӥ классэз но 20 пала 11-тӥ классэз йылпумъямъёс куриськон гожтӥзы. Можга карын выль вокзал ӝутозы. Бадӟым ужлы кутскон сётэмын ни. Одӥг липет улын авто но чугун сюрес вокзалъёс интыяськозы. Таин ӵош вуж вокзалэз можгаос куашкатыны уг дырто. Калык куремъя татчы музей кылдытыны чакламын. Та сяна карын эшшо одӥг спорт огъет ӝутӥське на — хоккеен шудон инты. Матысь дыре мукет бадӟым лэсьтӥськон ужъёс но азинтэмын луозы, ивортӥз Можга карлэн нуналаз Элькун тӧро. Можгу ждут серьёзные изменения. Это и очистные сооружения, или современный спортивный комплекс. Мы выделили средства на проектирование детской поликлиники. Вы знаете, что в этом году и достаточно приличный объём дорог отремонтировали, ещё больше собираемся в следующем году сделать. В городе Можге. Нош кутскиз Можга пичи завод бордысь. Отын али но пияла потто. Карлэсь вордӥськем нуналзэ татын улӥсьёс стадионын пусъезы. Шулдыръяськонын Элькун тӧро озьы ик пусйиз татысь тужгес адӟем карымон адямиосты. Туннэ Ижкарысь одӥгаз ульчаын «Газель» машина вузкаронни доры мышлань мыныку зарлыдо кышномуртэз шуккиз. Учыр пыдын мынон-ветлон сюрес вылын луиз. Кышномурт бырыны шедиз. Кызьы шуо ГИБДД-ын ужасьёс, лавкае вуз вайись машина тротуар вылэ потыку водительлы одно юрттӥсь луыны кулэ. Артэ пукись муртэ яке ортчись адямиез сюресэз чакланы куроно. Автоинспекторъёс водительёсты сюрес вылын туж сак луыны косо. Сизьым арлы пытсэт сьӧры шедьыны быгатозы катэз тӥяса нюлэс корасьёс. Куать воргоронъёс, лесничествоын ужасен герӟаськыса, Якшур-Бӧдья ёросысь тэльын 2013-тӥ — 2016-тӥ аръёсы йыртэмаллям. Нимысьтыз чакласа возиськись нюлэскысь соос кызъёсты но ньылпуосты кораллям. Коръёсты пӧлысьтыз ик одӥгез воргоронлэн пилорамаез ворттылӥллям. Эскерон ужъёс нуку техниказы, инструментъёссы, станокъёссы таламын. Нюлэс возёслы ваем ыштонъёс 5,5 миллион манет тыр лыдъясько. Уголовной уж судэ келямын. Ӟучъёс кызьпу, поръёс тыпы, бигеръёс льӧмпу, удмуртъёс пужым. Ижкарын пӧртэм выжы калыкъёс эшъяськонлы сӥзем сад мерттӥзы. Выль аллея кылдӥз космонавтъёслэн парказы. Вероника Ваулина азьланьтоз. Пӧртэм буёлъёсын туннэ ворекъя Ижкарысь дендропарк. Татын эшъяськонлы сӥзем аллея усьтӥське. Ӵектосэз ӟуч культура огазеяськон Президент фондысь утэм грант чотын улонэ пыӵатэ. Табере котькуд йӧскалык огазеяськонлэн паркын музъем кесэгез вань. Шулдыр гуръёсын но капчи мылкыдын Ижкарысь «Чильтэр» ансамбль куноосты пумита. Дендропаркын удмуртъёс музъем кесэгзэс чеберъязы гинэ ай, азьпалан татчы гур пуктыны малпало. Нош туннэ куноосын валче пужым мерттӥзы. Чебереныз но йӧно луэменыз та писпуэз удмуртъёс яратӥзы, солы вӧсяськизы но. Пужым вӧзы мукет писпуос но мерттыны чаклало. Асьмелэн тани мерттыло вал палэзьпу, син медаз усьы, мед со утёз калыкез шуыса, собере тани вӧсяськон кыз татын, удмуртъёслэн луыны кулэ. Кыз доры лыктыса келяло вылэм рекрутэ, азьвыл туж кема аръёслы келяло вылэм рекрутэ, озьы. Та кыз доры лыктыса, со егит пияшлы тазалык сӥзё вылэм, йыбыртто вылэм кызлы, и со кызэ кыӵе ке но басма люкетэз басьтыса, коньдон шуккыса кельтэ вылэм. Оглом 15 йӧскалык огазеяськонъёслэн асьсэлэн музъем кесэгзы кылдӥз. Котькудӥз лулчеберетсэ но историзэ возьматӥсь писпуос мерттӥз. Котькуд участокын пуктэмын сыӵе информационный блок, кытын ваньмыз гожтэмын, кыӵе со калык, кыӵе соослэн сямъёссы вань, марлы тӥни та именно сяська мерттэмын та участокын. Мон малпасько, та туж, ну, быдэс элькунлы сыӵе умой ужрад, кудӥз будоз гинэ. Музъем люкетсэс огазеяськонъёс пӧртэм сямен узырмыто. Кылсярысь, ӟучъёс самовар пуктӥзы, немецъёслэн вукозы берга, мордваослэн колодчазы паймытэ. Раньше в деревне, да, около каждого двора был колодец. Люди общались около этого колодца. Все новости это сам в деревне обсуждали. А теперь вот в деревне же нет этого. У всех вода в доме, никто не встречается. Вот мы создали этот колодец, да, Сергей Петрович? Да, да, да. Вот чтоб люди приходили сюда и общались, чтоб было какое-то время у них общения, чтоб делились опытом. Паркын эшъяськон кузёяськиз. Пӧртэм выжыысь калыкъёс кырӟанъёсын гинэ сюлэмзэс ӧз бугыртэ, ог-огзэс пӧртэм йӧскалык сиёнъёсын куноятӥзы. Сало мордовское. Сало мордовское. Сало мордовское. Ой, какая вкуснятина. Вероника Ваулина, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Удмурт йылолъёсты, кырӟан-эктонъёсты, киужъёсты возьматӥзы Краснодар улосын. Отын кык нунал ӵоже «Голоса традиций» калыккуспо фестиваль ортчиз. Дэри ёросысь Подшивал гуртысь «Дэлет» ансамбль отысь бадӟым вормонъёсын бертэ. Асьме артистъёс нырысетӥ но кыкетӥ степенё лауреат дипломъёс басьтӥзы. Вуимосты но туж шуныт пумитазы. Вот сыӵе мылкыдын и милям кӧня ке куалекъяны, кышкеманы курдамы быриз. Эктӥм, кырӟам, ох, милемыз учко. Отын всю, вань сюресмес весяк удмурт дэремен ветлӥм, чыртывесьёсын, чыртыосмы туж зол жадизы, чыртывесьёсты нуллыса. Так что удмуртлыкмес туж умой возьматӥм. Салкым но зоро гужем бере шаерамы кӧс но шуныт сӥзьыл вуиз. Антициклонлы луыса, матысь нуналъёсы зор-кот уз усьы, пуксёнэ гинэ ӧжытак зорыны быгатоз, шуо куазез эскерисьёс. Омырлэн температураез нуналысь нуналэ 1-2 градуслы ӝутӥськоз. Чакламъёсъя, таяз сӥзьыл кӧня ке пол покчи гужем луыны быгатоз. Со тулкымен-тулкымен вуылоз. Тани туннэ ваньмыз. Ӟеч луэ.